Grouss Show-Experimenter viru Publikum a Jury zum Thema Naturphenomener. De Joseph ass leider am Gang ënnerzegoen. Eng Kandidatin, déi se all begeeschtert huet an domat eng Rees a Süditalien am Wäert vun iwwer 3.000 Euro gewonnen huet. Merci villmools. E spannenden éischten Duell tëscht zwee Kandidaten aus Team Rout. Take off! An den iwwerraschenden Aus vum brillanten Nicole. Den Alex! Jo, et war eng ganz schéin Experienz op jidde Fall. Dat ass alles am leschten Episod passéiert vun Take Off, der éischter Science Challenge Show zu Lëtzebuerg. Mir sinn an der Halschecht vun Take Off. Zu 12 hunn se ugefaangen, zu 6 sidd der elo nach an der Course. Mir sinn nees zréck am Studio, dat heescht et erwaarden iech elo nees Wëssenschaftschallengen. An esou vill kann ech scho verroden, de Schwieregkeetsgrad, dee gëtt vun elo un ugepasst, an zwar no uewen. Dës Episod steet ënnert dem Thema Chemie, där Wëssenschaft, bei där sech d'Eegeschafte vun de Stoffer veränneren. Wou ech d'Thema héieren hunn, war ech direkt scho sou, Yes! Ech hoffen eben dat ech iergendswéi mat mengen beschränkten Kenntnisser an der Chemie iergendswéi duerchkommen. Yeah, I love it, I love it, it's great. Vill Leit hunn esou déi typesch Chimiesexperimenter am Kapp, wann se u Science denken. Dofir hu mer geduecht, déi kéint elo haut net feelen. Dat war mer wichteg fir Chimie, der Chimie emol e bësse bessert Bild ze ginn an datt een och kann esou Rätsele mat Chimie maachen, dat gefält mer nach méi. Hannert Iech steet elo eng Salzléisung, an där mir een onbekanntent Salz opgeléist hunn. An et ass un Iech fir erauszefannen, wéi ee Salz dat ass. Wann der mengt dir hutt déi richteg Äntwert, dann dréckt der wéi ëmmer de Buzzer an da kënnt der är Formel hei aginn. Iwwerleet iech awer gutt ier der eppes agitt, well déi aner kënnen nämlech aus äre Feeler léieren. An dee Kandidat oder déi Kandidatin, déi dës Ronn wënnt, ass net automatesch safe virum Duell, mee huet awer e grousse strategeschen Avantage an der nächster Ronn. Mir si prett fir déi komplizéiert a gläichzäiteg faszinéierend Welt vun der Chimie am éischten Challenge. 3, 2, 1, Take Off! Sou, lescht Woch Chimie huet net geklappt, vläicht gëtt dës Kéier besser. Salz besteet aus zwee Deeler, dem Kation an dem Anion, an d'Kandidaten hunn Instruktiounen op hiren Dëscher leien, wéi se déi zwee kënnen erausfannen. Mat Hëllef vun dëse Grafiken kënnen si sech Schratt fir Schratt no vir schaffen, jee nodeem ob d'Salzléisung op eppes reagéiert oder net. A wann se dat korrekt ausféieren an déi richteg Schlëss draus zéien, fannen se raus, wéi ee Salz dat mer sichen. Two drops of this little thing. I was really confident when I saw like the little recipes. I was like, oh, that's the easiest thing ever. You just quickly go through it. So I'm gonna add some of this and then I'm gonna start with the NaOH solution. So I need a different pipette, obviously. Okay, that's clearly an orange precipitate. I need this thing. Being by yourself during a challenge means you don't have to communicate your ideas to anyone, so that saves a lot of time and you can just start doing right away, but that can lead to going too fast and some confusion, so there's two sides of the coin. Easy. De Risk, dass ech erausfléien, ass e bësse méi grouss. Déi meescht Challengen krut ech wierklech den Aarsch gerett vun de Leit niewent mer. This could either be this, this. Ech wëll fir d'éischt mol dat heie probéieren. Ech denke fir d'éischt drun, einfach fir auszeprobéieren, mat wat dat Salz léislech ass a mat wat et nik léislech ass, wou iergendeppes aneres rauskënnt. Jo, do passéiert eppes, ok. Ech mengen mir fänke fir d'éischt mol mat dem N un. Ech hu mer e bëssen ee Plang am Kapp gemeet an ech mengen dat war och e bësse wichteg fir elo mol do iergendeng Iddi ze kréien. Two drops of Na solution. Dat heescht, ech maache elo hei zwee Drëpse vun, zwee Drëpsen, eent, zwee. Gëtt elo nach net sou. An ënne setzt sech och näischt of. Eent an zwee. Mir sinn hei bei rout. Rout. Ee, 3, plus. Dat ass scho mol de Plus. Lo réiere mer dat nach e bësse weider ëm. Den Jamie huet eppes gemaach, wat een ni soll maachen, dat heescht eppes maachen, wat net réckgängeg ze maachen ass. Den huet seng Haaptsolutioun huet de Knascht gemat an dat hätten se op kee Fall däerfe maachen, hätte missen opdeelen op d'Reagenzglieser an doranner d'Reaktioune maachen an net an dem grousse Becher. Oh nee, ech si sou domm, ech si sou domm. Dat ass domm. Ech hunn dat vergiess. Oh nee, ech hunn dat net an déi richteg Géing ze. Ee Salz kennt der sécher, Kachsalz. Oder wéi d'Chemiker et nennen, Natriumchlorid. Mee dat ass awer laang net dat eenzegt Salz, wat et gëtt. An de Joseph erkläert iech dat elo mol méi genau. All Salzer hunn eppes gemeinsam, si bestinn aus ënnerschiddlech gelueden Deelecher. Natriumchlorid, zum Beispill eist Kachsalz, besteet aus positiv geluedenen Natriumionen an aus negativ geluedene Chloridionen. Mee där Ionen, där ginn et eng helle Wull. An aus der Kombinatioun vun deene verschiddene Ionen entstinn all méiglech verschidde Salzer. Eis Kandidaten, déi hunn zum Beispill Eisenchlorid an hirer onbekannter Léisung. A jee nodeems wat si lo bei hir Léisung dobäi ginn, entstinn ënnerschiddlech Reaktiounen, zum Beispill eng Faarfännerung oder en Néierschlag. A mat Hëllef vun hirer Tabell an hire Beobachtunge kënnen si erausfannen, wat si an hirer onbekannter Léisung dran hunn. Stëlpes, ah quand même, he? Also fir mech war alles chinesesch, well do waren Buschtawen a Zuelen heiansdo. Ech hunn keng Ahnung vun wou déi hierkommen. Ass lo brong. Ech hunn d'Gefill den Alex weess net richteg wéi en sech soll uleeën. Ech weess net ob do lo nach eppes kënnt oder ob en einfach guer kee Plang huet wat en bei dësem Challenge soll maachen. I see that it's like orange. Wow. And then I just go step by step until I find that it's iron. So I know what it is. Oh, okay, it's this one. And then quickly the litmus paper turns red or blue. Yeah, it's red for sure. Come on. No precipitate across. New sample. Go. Holy, okay, let's see. So it's gonna be FEI3. Ech denken nik dat een an där Zäit sech honnertprozenteg sécher sinn kann. Ech si verwonnert vum Paulina, hatt huet eis ganz séier eng Äntwert ginn. Ech mengen hatt ass sou eent vun deene wat Fan vun der Chimie ass. Déi aner si bëssen nervös hunn ech d'Gefill. E puer Kandidaten zidderen, déi hu guer keng sou roueg Hand wann se mat de Pipette schaffen. Chimie ass jo fir mech am Fong e bësse wéi Chinesesch mat laténgesche Buschtawen. Déi Äntwert do ass falsch. I was pretty disappointed because I was very sure of my answer. I, I was like, there's nothing else that it could be. So I come back to the table and I'm like, blank, what, what now? An dobäi war dem Paulina seng Äntwert net komplett falsch. Also de Kation, den Fe3+, hunn der scho puer fonnt, mee se struggelen och sou bësse mam Anion. Do ass et drëm gaangen, fir e puer méi Drëpsen derbäi ze maachen oder e puer manner Drëpsen, an dann huet sech de klengen Nidderschlag opgeléist oder net, an dat war wierklech schwéier, dat erauszefannen. It could either be this, CA, oh wait, hold on. Ech bemierke grad, dass et blöd ass, wierklech all Probabilitéit auszeprobéieren. Dofir muss ech dat elo bëssen ofkierzen. Oh! Lani? Déi Äntwert ass falsch. Ech muss hei elo iergendeppes retten, wat nach ze retten ass. Ech weess net méi, wat ech nach soll maachen. Ech fannen Sciencen ass oft vill Theorie an da wann ee bëssen Praxis ka man ass esou c'est cool, kann een huelen an dann an dann geschitt eppes an dann ass esou okay firwat geschitt dat an dann d'Erklärung derhannert an dann ass esou wow déck geil. Ech hunn einfach geholl, iergendwéi experimentéiert, bësse gerëselt, eng Kéier Feier drënner gemaach, awer keng Ahnung, ech sinn zu kenger Konklusioun komm. Ass iergendwéi logesch sinn dat heiten. Also ech weess, kann dat dach net sinn. Dat ass eent, dat heescht 3 F. Komm Jamie, déi Äntwert do, déi ass falsch. Ok, we have a brown precipitate and does it disappear next? If it does. Iergendswann enker ass mir opgefall, ech komme sou nik op eng Léisung an ech hat mir déi anner Pabeieren do na nik wierklech ugekuckt. Ech giff soen et ass éischter brung wéi orange, mee. Add two drops NH3. Passéiert nik, dat heescht da muss ech AgNO3 derbäi man. So does a precipitate occur or not? D'Paulina war veronséchert, well seng éischt Eisenäntwert falsch war. Hatt huet geduecht, de Kation wier falsch, an eigentlech war dee richteg, war just säin Anion, dee falsch war. Si hunn NaOH dobäi gemat an do kënnt, sollt eppes Oranges rauskommen. An Orange a Brong zum Beispill, dat sinn Faarwen, déi relativ no beienee sinn. Jee nodeem wéi vill Drëpsen ee geholl huet, kann ee sech do schonn ieren. Dat heescht, wa se brong geduecht hunn, da ware se op enger falscher Pist, mee wa se orange weider gemat hunn, da war et dono ganz kloer, dono koum eng rout Reaktioun an déi war esou charakteristesch, eigentlech hätten se den Eisen misse ganz kloer an einfach fannen. Hello? Is that a is that a bubble I see? So interesting, well et muss entweder deen hei, deen hei, deen hei, deen hei oder deen hei sinn. Also FEI war et jo scho mol nik, dat heescht ech probéiere lo einfach FECL. Drop geschoss. Wéi ech meng Léisung ëmmer méi agegrenzt hunn, war ech mer nik sécher tëschent FEI an FECL. An zum Gléck hott d'Paulina am Ufank FEI aginn an dat war falsch. Dowéinst war meng Iddi dann einfach ze ze probéieren op FECL 3 richteg ass. It's either the brown one or the red one and I tried it with the red one so it's definitely gonna be this and yep but I don't feel confident but okay there's nothing else we can do shit. Hien huet exakt déi selwecht Äntwert ginn wéi dee virdrun. Keng Ahnung, vläit huet hien iergendeppes falsch oder keng Ahnung. Et ass immens knapp. Ech mengen d'Paulina an de Mathieu hunn bal zur selwechter Zäit de Buzzer gedréckt. D'Paulina war du bësse vir. Elo weess ech net, ob dat richteg ass oder net, well soss kritt de Mathieu keng Chance. Ass dem Paulina säin zweete Versuch. Paulina, déi Äntwert do, déi ass. Falsch! Da komm bei eis. Mathieu, déi Äntwert, déi Léisung, déi mer elo hei gesinn, déi ass richteg! Madame Thill, ech hunn dat gepackt, Madame Thill! De Mathieu kann sech also am éischten Challenge duerchsetzen, mee leider ass dat nach keng Garantie dofir, Datt en seng Plaz bei Take Off och behält. Natierlech freet ech mech, dat ech deen éischten Challenge gewonn hunn. I'm a bit disappointed about the challenge, I feel I could have done better, but the day has just begun and I wanna keep a positive attitude for the rest. Wat mir op jidde Fall duerch de Kapp geet, dat ass, dat ech dës Woch Chemieprüfung hunn an ech hoffen, dat kann mer do iergendswéi virun hëllefen. Aus den individuelle Kandidate ginn elo nees zwou Ekippen. A bei dëser Challenge decidéiert sech och, wéi eng Ekipp zwee vun hire Kandidate muss dann an de finalen Duell schécken. An elo frot der iech bestëmmt, firwat den éischten Challenge dann iwwerhaapt gutt war. Ganz einfach, Mathieu, du hues den éischten Challenge gewonnen. Dat heescht, du kanns dir elo deng Ekipp zesummestellen. Meng 3 Favoritten fir meng Equipe sënn direkt den Karim, den Jamie an den Lenny. Den Karim einfach well ech heen well méi kennen, well mir vill well an enger Equipe geschafft hunn. Den Jamie well ech mech einfach extrem gutt mat him verstinn an de Lenny well ech mat am meeschte Respekt virun him hunn, well heen extrem séier ass. Ech wëll mam Mathieu sinn. Mir ass egal ween nach dobäi ass. Ech hu lo well zwee Dueller géint een aus Team Moof hannert mer an ech wëll net nach een drëtten Duell géint een aus Team Moof an dowéinst huelen ech den Jamie an den Lenny. Ech si bëssen traureg dass de Mathieu mech net geholl huet, mee an däi Zäit verstinn ech hien. Ech si lo net e Kandidat wou mat krassen Ideeë kënnt. He chose the team that I would have chosen, so I sort of understand. Domat bleiwen d'Paulina, de Karim an den Alex als Géigenekipp fir dësen zweeten Challenge zum Thema Chimie. Um Dësch hutt der elo 5 Glieser stoen, mat Flëssegkeeten an ënnerschiddleche Konzentratiounen. Un hinnen e Wee ze fannen, fir dës ze moossen an déi nummeréiert Gefäässer an der richteger Reihenfolleg ze sortéieren, vun deem mat der niddregster Faarfkonzentratioun bis bei déi héchst. Wien dat als éischt fäerdeg bréngt, ass automatesch an der nächster Ronn a muss net an den Duell. A prett fir den zweeten Challenge. 3, 2, 1, Take off! Ech hunn de Gefill, Saachen mat méi héich Konzentratioun hunn och eng méi héich Resistenz. Jo, wat et méi donkel ass, wat manner Déngens duerchgeet. Dat heescht, mir musse mat der Lut sou duerchfueren a mir mussen eng Black Box bauen, fir, weess de, esou wéineg wéi méiglech a mat der nëmmen d'Lut, déi wou do duerchgeet. Mat bloussem Aen kann ee guer net erkennen, ok, wat ass elo méi konzentréiert, wat ass manner konzentréiert. Majo, a wann Liicht duerch eng Flëssegkeet geet, wann déi méi konzentréiert ass, da kënnt manner Liicht op der aner Säit raus. A wa se manner konzentréiert ass, da kënnt méi Liicht op der aner Säit raus. A mat där Fotoszell kënne se dat moossen. Mir mussen eng schwaarz Déngens maache wou alles ronderëm däischter ass a just dat heien benotzen als Luuchtquell. Ok. Resistance, ne? Jo. Come on guys, let's go! When we went to the table, Karim spotted the light sensor that we saw earlier and I was like, oh, that's the light sensor! And we were like, we're gonna measure resistance, right? Wësst Dir eigentlech, wat e Photometer genee ass, respektiv wéi en an der Wëssenschaft genotzt gëtt? D'Lucie huet do e puer Erklärunge fir Iech. De Prinzip vun engem Photometer ass folgenden, Et schéckt een eng Luucht duerch eng Flëssegkeet duerch an et moosst een op der anerer Säit mat enger Fotoszell wéi vill Luucht ukomm ass. Wat d'Konzentratioun an enger Flëssegkeet nämlech méi héich ass, wat méi Partiküllen dra sinn déi der Luucht de Wee verspären a wat manner Luucht hannen op der Fotoszell ukënnt. An dat kann ee moossen. De Widderstand vun der Fotoszell ännert nämlech, jee nodeem wéi vill Luucht drop fält. E Photometer kënnt een awer net just benotzen, fir Konzentratiounen ze bestëmmen, mee och fir biochemesch Prozesser ze verfollegen, wou nei Substanzen entstinn. Et ass also quasi wéi eng Live-Schaltung an eng chemesch Reaktioun. How much? What does that say? 100 200 Hello? Okay, mach ënnen, mach ënnen, mach ënnen. 128. I personally got really confused about the concentration, the light, the resistance, like when it's up it's down or. Lowest to the highest. Oh yeah, lowest to the lowest. Wann s de elo d'Hand fort mëss, da gëtt d'Resistance manner. Jo. Okay. Ganz leichter. What the fuck? Mir hunn nach net déi Zuele gekuckt. D'Paulina kënnt bei eis. Déi kënnen et an där Zäit ni am Liewe richteg gemaach hunn. Falsch. Wann si do richteg gewiescht hätten op den éischten Coup, dann hätte mir och kee Resultat gehat. Ma dat hei war ganz knapp. Si haten et bal richteg. Mee si hunn eppes vergiess, an dat ass, datt mir hei ganz vill Studioluuten hunn an déi stéieren d'Resultat. Ech mengen, den eenzege Problem, wou mir haten, war einfach, datt mir falsch, falsch gekuckt hunn oder halt Saache falsch positionéiert hunn. The more light that passes, the less concentrated the solution is. Yeah, of course. So more light, less resistance, more concentrated solution. But guys, we just turned it around actually. Okay. We know we got it wrong, so. Ech giff sou an dann d'Lut sou kucken. Mir mussen halt sou wéineg Luucht wéi méiglech vu baussen. Genau. Nee, nee, net drënner sëtzen. Sëtz op déi aner Säit. Ech schreiwen et op. Ok, du muss kucken, dat et ëmmer op der selwechter Héicht ass, ok? Ech weess awer net op dat funktionéiert, well sou wéi se et maache schiermen se grad just vun enger Säit of an dat sinn awer nach vun de Säite wou d'Luuchte kommen. Mee et ass awer mol schonn eng gutt Idee. Wat mer net gëlle loossen, ass wann een einfach just mam Aen kuckt an och mat der Täschelut. Si hunn eppes misse moosse mat der Fotozell a mat dem Multimeter. Schreif op, wéi eng Nummer dat sënn. Déi klengst Konzentratioun, et muss am hellste sënn. 1, 5, 3, 2, 4. Déi gréisste Resistance bedeit am mannste Lued, dat heescht dat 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 stäerksten ass souzesoen. 2, 4. Bass der sécher? Jo. Dann géif ech soe probéier. We were really confused because we really thought we had the final answer. Manner Lut ass eng méi héich Resistance. Dat heescht, méi Lut do ass, ass do eng manner manner héich Resistance. Dat heescht, do ass och eng manner héich Konzentratioun, well méi Konzentratioun ass méi Resistance. Eent ass doudsécher de leschten Zuel. Try again with the measurements. That's fine, is your result. That's number 4. We're getting an entirely different value. D'Idee bei dësem Challenge ass et wierklech e Gerät ze bauen, wat eigentlech och een eleng kinnt bedéngen. Dat wier ideal. Dat heescht, du muss iergendwéi e Cartonstube bauen, wou an der Mëtt eng Plaz ass, wou s de kanns d'Reagenzglas drasetzen. Eng op enger Säit gutt vum Liicht isoléiert hues de de Fotosensor, op der aner Säit deng Täschelut op enger fixer Plaz, déi een net ka beweegen. An du muss eng Halterung hunn fir den Tube an dann häss de präzis Resultater gehat. Sometimes when you were holding the light it wasn't particularly on the same level. No, it can't be. You think it's that? I'm going from highest to lowest. Highest to lowest. Highest to lowest, okay. So it's gonna be 122, 1. 22, 21. 2. 2. 3, 4. 4. Okay. That means not a lot of light goes through, so higher concentration. High so concentration. we need to turn this around. Yeah, yeah. Et muss genau déi sinn. Mir hunn einfach déi selwecht Method einfach verbessert. Wann net elo, dann da misste mer erëm ëmdréinen iergendzwéi. Also mir waren eis sécher. Den drëtte Versuch, third I'm confident this try. time. This is the one. Ech hoffe se filmen eis fir d'Reaktioun vum Gewënn ze. Ok, si falsch. Dann go ahead. Am Ufank falsch gekuckt. Paulina, you're a genius! Look at us! You should get the Nobel Prize! I'm really happy that first of all, all of us get to stay in and we get to relax for the rest, but obviously there's still the thing that someone has to go out, but you know, it has to happen, but still it's quite upsetting. De Mathieu huet gutt Leit ausgewielt, mee huet verluer. An da ass esou, ok, och wann mär vläit elo net déi Beschte sinn, mir hunn awer gewonn. An da esou en Déngens, ja, dat ass cool. Chimie hunn ech mer méi erwaart, hunn ech un sech geduecht, dass ech dat giff gutt hikréien an ech hat awer elo e puer Problemer do. Ech hunn zwee extrem staark Géigner a menger Equipe elo souzesoen. Dat heescht, wann ech an den Duell kommen géif, gëtt dat op jidde Fall ee schwéieren Duell. De Lenny, de Mathieu an den Jamie. Zwee vun iech musse lo an de finalen Duell. A fir ee vun iech ass dono Schluss bei Take Off. Lucie a Joseph, dir hutt iech beroden. Wee schéckt dir an den Duell? I'm the only one from us three that hasn't been in the door yet, so for content and for fairness I wanna say I would be going, but based on the performance right now I have no idea who would be going. Den Jamie. Mir hunn den Jamie gewielt, well den Jamie sech beim éischten Challenge wierklech net gutt ugeluecht huet. Hien huet dat gemaach, wat ee wierklech net soll maachen. Wou ech dat héieren hunn, war ech natierlech bësse sou, jo, uff, bon, da war ech e bësse lo dee Schlechtsten aus der Ekipp. Ech kann d'Entscheedung trotzdem wierklech novollzéien, well ech awer an der éischten Challenge een grousse Feeler gemeet hunn an sech an ech mengen dat war dann och ausschlaggebend fir hir Decisioun. Beim Jamie ass et natierlech ëmsou méi schwéier heen ze wielen, well ech scho sou oft am Duell war, mee ech mengen mir mussen awer fair bleiwen, dat kënne mer wierklech net consideréieren. Dat ass also elo schonn dem Jamie säi véierten Duell bei Take Off. Jamie, den éischten Duell deen s de verléiere wäers, oder du stells nach eng Kéier ënner Beweis, dass s de net kleng ze kréie bass. Do huet däi Géigner awer nach e Wiertche matzeschwätzen. An däi Géigner, dee gëtt net vum Lucie oder vum Joseph definéiert. Jo, ech däerf eraussichen, well ech dat éischt Spill gewonn hunn. Mee vun där Ekipp, déi den Challenge virdru gewonnen huet. Oh my days, what the fuck? When they said the other team chooses, I. It felt weird, it felt bad, I like damn these guys are ruthless on this show. Now that I had to choose who goes to duel with my team, I think I sort of felt how the judges feel every time having to decide someone to go and um, it was tough to decide because it was only out of two people. Zwee vun déi aner Ekippe ware rouder. Ech hu geduecht, ok, kee Problem, si wäerten de Mathieu. Ween trëtt géint den Jamie am finalen Duell un? Mir hunn eis geduecht, ok, Wann mer een huelen, da musse mer een huelen, wou schonn zimlech staark ass, well mir wëllen, dass de Potenzial, dass déi staark Leit erausginn, fir dass mir eng méi grouss Chance hunn. Dat ass och wierklech leed, kloer, mee mir huelen de Lenny. Like it flattered me that I'm a threat to them, but yeah, I still, it still kinda hurt to be chosen by some ex-teammates. Dat ass eng extrem grouss Erliichterung, jo. Ech se erëm eng Folg virun. Uff, dat gëtt net grad einfach, well de Lenny ass wierklech och een Kämpfer an ech mengen hien wëll hei genau sou gutt gewannen wéi ech. Showdown lo tëscht dem Jamie an dem Lenny. Mam Jamie, deen dës Situatioun wéi gesot scho kennt, an de Lenny muss lo eng éischte Kéier ënner Beweis stellen, dass och hien dem Drock vum Duell standhale kann. D'Thema fir den Duell bleift d'Chimie, eng Matière, déi fir vill Leit ganz komplex ass, mee eis eigentlech am Alldag alleguer ganz nëtzlech ass. Dir hutt elo virun iech 5 Gefäässer mat Waasser dran, awer nëmmen an engem ass proppert Drénkwaasser dran. An dir musst erausfannen a wéi engem. A wann der mengt dir hutt déi richteg Äntwert, dann dréckt der de Buzzer. Ass är Äntwert awer falsch, da sidd der blockéiert sou laang bis deen zweeten eng Äntwert ginn huet. Sidd iech also ärer Äntwert zimmlech sécher. Zerwéiert eis also wannechgelift dat proppert Waasser. 3, 2, 1, Take off! Ech hu mer e bëssen Gedanke gemeet an dunn hunn ech réischt ugefaangen. I just test the water one by one, going from one to five and seeing which one doesn't change colour, trying to determine. I still see it as one of the first or second challenges, I see it as a task I need to make and that was the main goal, just going through it, understanding it and doing it as fast as possible to get the right answer. No. Drénkwaasser huet verschidde Krittären, dat heescht de pH soll neutral sinn an dann däerf net ze vill Phosphat an net ze vill Nitrat dra sinn. An si hunn dofir Tester um Dësch, wou se genau kënne kucken, ob déi Krittären erfëllt sinn. An et ass ebe just bei engem Gefääss, wou dat de Fall ass. Dann hate mer natierlech nach Glieser a Preparatiounsglieser, hate mer nach dee Papeier fir ze kucken, ob d'Waasser e héijen oder en déiwe pH-Wäert huet, halt Chemikalien, wou mer konnte erausfannen, ob d'Fär, also wéi d'Fäerf variéiert huet, wéi ee Phosphat an Nitratwäert et huet. Jo, dann misst de halt mam Läffel bëssen, ja, bëssen d'Chemikalien zesummemëschen an bësse Chimie-Baukasten zesummespillen. Den Jamie an de Lenny maache grad e Feeler, well se net hir Glieser beschrëften an da vläicht dono net méi wëssen, ok, wéi ee Glas war elo aus wéi engem Behälter. Also dat muss wierklech vun Ufank un, dat ass dat éischt, wat ee mécht. Deen éischten Test, wou ech gemeet hunn, dat war den pH-Wäert, well ech einfach am Kapp gesot hunn, dat ass dee schnellste wou geet. Also ech hunn direkt Waasser geholl. Natierlech hunn ech do och rëm ee battere Feeler an sech gemeet, ech hu mer d'Glieser net beschrëft an ech hunn se einfach dohinner gestallt an do koum ech zeréck bei den Dësch. Wéi eng Glieser hat ech lo hei? Dat doen ass eent, dat ass zwee, ech weess net méi wéi eng ech hat. During the duel I saw his hands shake etc. He was a little panicky so I really thought I would have the advantage there. Sou Tester wéi si grad maachen oder sou ähnlecher sinn immens wichteg fir eis, well mir musse jo andauernd checken, ob mir d'Waasser aus dem Krunn kënnen drénken, ob dat gesond ass fir de Mënsch. Mee et ass och wichteg fir d'Flora an d'Fauna a Gewässer, zum Beispill eisem Stauséi. Wann do zum Beispill de Phosphat oder Nitratwäert ze héich ass, da bilden sech verschidden Alge méi oder manner an dat kann esou ee ganzt Ökosystem aus dem Gläichgewiicht kréien an dofir muss dat bëssen iwwerwaacht ginn. Beim Stauséi ass et esou, datt mer ronderëm de Stauséi elo eng Schutzzon hunn, wou zum Beispill keng Kéi dierfe sinn an net dierf gedüngt ginn, well ebe soss déi Wäerter ze héich sinn. I completely dismissed the pH paper, so I really just straight away went for the powder and the droplets because I thought that would be the most obvious one, sometimes the paper can be a little faulty. Déi ideal Léisung ass, et hëlt een den pH-Pabeier, dann test een déi 5 duerch. Zwee dovunner kann een doduerch eliminéieren, well mir hu se kontaminéiert och mat Saier oder mat Bas. Dat kënnt och esouguer heiansdo an der Natur vir, datt esou eppes geschitt. Sou, déi aner, déi si mat Nitrater oder mat Phosphat kontaminéiert. An dat sinn awer Tester, déi e bësse méi komplizéiert sinn an e bësse méi laang daueren. Dunn hunn ech nach probéiert, den Nitrattest ze maachen. Do koum ech dunn op d'Konklusioun, dass just nach zwou Méiglechkeeten do wieren. An ech hu mech do halt bei deem éischten fir zweeën decidéiert. Menger Meenung no ass dat drénkbart Waasser Nummer 4, Nummer 2, pardon. An déi Äntwert, déi ass falsch. I see my number 3 has a whitish colour, so I press the buzzer hoping it's the right answer. The drinkable water is number 3. An déi Äntwert, déi ass falsch. Dat doen ass 5, dat doen ass. Jamie beschrëft. Si sou blöd. Ech mengen op der Kamera kënnt dat sécher net sou stresseg eriwwer wéi mir dat wierklech selwer erliewen. Also et ass wierklech eng Stressituatioun wann s de der sees, ech si lo hei eleng an ech hunn d'Chance fifty fifty fir erauszefléien. Also do fléie bei mir och Gedanke ronderëm a mengem Gehier an du bass einfach sou gestresst, du wëlls net rausfléien, mee du fills dech och iergendwéi schlecht fir deen aneren. Also. Et ass wierklech schonn ee Coup moral, wou s de do ëmmer muss maachen, fir do wierklech mam Kapp kloer ze bleiwen an iergendswéi gutt ze schaffen. Yeah, I just go through with the test, I do both the phosphate, both the nitrate, then I see my number five out of all of them is the clearest. Number five. Ok, de Lenny nees. An déi Äntwert Nummer 5, déi ass. Meng zwou lescht Äntwerte waren och 5 oder 4. An wou hie gesot huet 5, war ech mer halt sou, jo, ka gutt sinn. Falsch. I press my buzzer, say five, and then I hear wrong, my face just drops, I'm like what, how is, I was just so confused. Oh my days. An direkt hannendrun huet och den Jamie nees gebuzzert. Dann ass et Nummer 4. Géifs de dat Waasser och drénken? Ech géif dat absolut drénken. Bass de sécher? 100%. Da schëtt mer e Glas eraus. Déi Äntwert ass richteg. Ja! Oh mein Gott! Oh fuck! Hien huet alles ginn, mengen ech, och fir hie selwer. An dann ass et bei him awer net duergaangen. Dat ass halt schued fir hien. Ech sinn awer och frou fir mech gewiescht. Ech mengen, jidderee muss hei fir sech selwer kämpfen. Knowing that leaving that I'm leaving today was really really painful, especially. Thinking I would go the distance, others thinking I would go the distance, hoping I would go the distance. So yeah, it is painful, but I gave my all and that's the main objective. Jo, ech mengen de Master of Disaster sinn ech op jidde Fall. Ech hunn wierklech ëmmer dat Schwéiersten ëmmer hannert mech bruecht an jo, ech weess net, vläicht bësse Gléck derbäi, vläicht awer och bëssen iergendeen, dee wou niewent mer steet an mir vläicht bëssen hëlleft, ëmmer esou seet, Maach dat, maach dat. Zu 5 sinn se elo nach iwwreg fir de Gewënn vun Take Off, der éischter Science Challenge Show zu Lëtzebuerg. An wéi e Kandidat ënner Stroum déi beschten Nerve behält, dat gesi mer am nächsten Episod. Kee Fall doheem nomaachen. Ech verstinn näischt. Dat heescht, e konnt d'Lut guer net gesinn. Esou geet et. An elo si se just nach zu zwee an der Course. Ech muss dat gewannen. We have to think, okay. Komm, war gutt. Ech man iergendeppes falsch. Take off! Eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.